Yes,
Praise the Lord. God is good. All the time. God is good. Amen. Warm greetings to the man of the house, Pastor Mike, and Faletua, First Lady Sarah. Also greetings to you all. Shout out to our viewers that are tuning in this morning. We greet you with warm arms and we welcome you to our service this morning. Amen. Amen. Praise Before we get into worship, why don't we stand up and we're going to shake another person's hand and say, God is good. Amen. Hallelujah. Amen. Worship today, I want to deliver a scripture from 2 Corinthians 4 verse 18. It says, "So we fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen. Since what is seen is temporary, but what is seen is eternal." Amen. Hallelujah. Amen. So that scripture speaks on, focus, set your eyes on God and God alone. Don't let distractions or whatever you are going through pull you down, because we serve a big God, a God that will always make a way. We call him the Alpha and the Omega because he is the beginning and the end. Amen. Hallelujah. And we walk in this journey with God, and he has never forsaken us nor left us alone. Amen. So as we sing our first song, it talks about God and who he is. Amen. And I believe that he deserves all the glory and all the praises because of the goodness that he has been doing within our lives. Amen. Amen. Hallelujah. Praise you, Lord.
Praise you, Jesus. You are Alpha and Omega. We worship you, Before we sing our next song, why don't you give thanks to our Lord and Savior for all that He has been doing for us throughout the week, this week, and every other day of our lives. We thank you, Jesus. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. We dwell within your presence. We welcome you, Holy Spirit, in this place. We pray that you open our hearts to receive you, Lord, and your presence, Lord. We pray that we surrender all that we have to you, Lord Father God, because it is you who deserves all the glory. It is you. If it wasn't for you, Lord Father God, we wouldn't be here today. We wouldn't be here praising and glorifying your name, Lord. We praise you, Jesus. So as we sing our next song, I want you to open your hearts, sing with a heart full of gratitude, knowing that we serve a big God. Amen. Hallelujah. Praise you, Lord. Glory, glory, Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
of the song. It says in verse 8 of 2 Corinthians 4, it says, we are hard pressed on every side, but not crushed, perplexed, but not in despair, persecuted, but not abandoned, struck down, but not destroyed. And you know why? In verse 10 it says, we carry around in our body the death of Jesus, so that life of Jesus may also be revealed in our body. Amen. So whatever we go through, know that Jesus is within you. He died. He set you free from whatever you are going through. Amen? Amen. So as we sing the bridge of the song, declare it upon your family, declare it upon whatever you are going through. Amen? Amen. Hallelujah. Glory, glory, Jesus. We glorify you, Jesus, and only you alone, Lord. Hallelujah. Glory, glory. Oh, we praise your name. We praise you, Hosanna. Hallelujah. Glory is you, Lord. You are Jehovah Rapha, Jehovah Nisi, Lord. We declare your name, Lord Father God, within this place. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Lord. Amen. Hallelujah. We praise you, Jesus. We praise your name. Hallelujah, Lord.
Hallelujah. Praise you, Jesus. As we sing our last song for worship today, I want you to give it your all. I want you to come here and sing with a heart that bursts, that is hunger for Jesus and his anointing this morning. Amen. Amen. Hallelujah. Praise you, Jesus. Glory, glory. We thank you, Jesus. We declare your name within this building. We declare your name through every family that is in here, Lord Father God. For we are only in need of you and you alone, Lord. It is your glory, it is your protection, it is your healing that gets us through the day, Lord Father God. The only one that we need within our lives, Lord. You are the only source, you are the only provider, Lord, that we seek, that we hunger for, Lord Father God. It is your word, it is your presence, and it is only you, Lord Father God, that we praise and that we glorify and surrender everything that we had to you, Lord Father God. So as we sing our hearts in worship now, Lord Father God, we continue to praise, we continue to lift your name up high, because that is who you are, Lord Father God, and that is where you belong, Lord Jesus. Hallelujah. Praise you, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Glory, Jesus.
glorify you. We continue to run to your feet, Lord Father God. Hallelujah. Because we know that you are a big God, Lord. Amen. That's why we pray from day and night, Lord Jesus Christ, Yes. knowing that you are Jehovah Rapha, Jehovah Amen. Nisi, Lord. You are the beginning and the end, Lord. And without you, there is no us. Amen. Praise you, Jesus. Glory, glory. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise you, Jesus. Lord, this is our worship today. We continue to glorify your name. We continue to exalt you, Lord Father God. You are the Almighty God that we surrender, Lord Jesus Christ. Forgive us if this is not enough worship, Lord Father God. Forgive us for anything that we have done wrong, Lord Jesus. We pray that for your guidance, Lord Jesus Christ. We seek your word, we seek your wisdom, we seek you, Lord Father God. For it is only you alone, Father God, that we need in our lives. So as we end our worship today, Lord, we continue to thank you. We thank you, Holy Spirit, for being here, for being the Spirit, the advocate that you are, the helper that you are within our lives. Amen. Helping bringing out the truth that is supposed to be declared upon all nations, Lord Father. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Jesus. We thank you, Father. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Hallelujah. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Hallelujah. I want you to turn to your neighbor and say, God is good. Amen. Hallelujah. So I'll now be handing the mic over to Pastor Mike to continue our service. Amen. Praise you, Jesus. Amen. Hallelujah. Ano tupu ilau pati ni tai au. Ave sau alanga ile nei tai au. Hallelujah. Amen. Hallelujah. E ise me wa tupu ya nei tai au wa e ngungu wai. Amen. Toi fa maupo mai las popo. Po, ave se vi inga le tua nei tai au. Hallelujah. Praise you, Lord. Ia le tua. O le whaia le vi inga mataulanga o le awa le tua. Amen. E te nofo, pe te tūlai. O le ale i tua inga tāpuai e te tāpuai ai le whale o le tua. Hallelujah. Ai a tātou whaia ma le loto ma le wha maoni. Amen. Wai wha maoni o ia e wha manuia ia te oi. Le a watu le pese vave lea le au. Ia na e tuua leo lau no foa. Tuu lau no foa. Ai su mai pito lea. Su leisi pito. Alo e opo seisi leita e au ma fai se tala manaia. Amen. Ia mai sa Hallelujah. une ave lau taulanga siva i le atua. Praise you, Lord. Au e te lua tala noa fai e se tala manaia. Ia mafusi a te ia. Ia fai e sa une palongo le upo a le atua leita e au.
kits. Evita, Vita le poto. le maruoloa, Iana ua. le malos, lona malosi a oe loa. Paofo e a oe, isea. Obea uma oe tama. Aolene ile tangata, sila ia. Ole wangatete, la upu mafai. Tefa ofo e a oe, isea. Yo. Hallelujah. Obea uma oe tama. Aolene ile tangata, sila Yo le tua. ole wangatete, la upu mafai. Aolene ile tangata, sila ole wangatete, la upu. O se mai fai pelua. Le tua le tau. Yo. Fangayoi o ao. Ia le tua. Yo e tama. Ona oe mātou te tapua iai. Le pestasi mai ai. Yo e le tua. E mamalu e matautia lava oe. Hallelujah. Praise the Lord. Avela yo sai si taulanga pati. Hallelujah. Fatele iai se taulanga e vi ai le tua nei tai au. Pati au au. Amen. Praise you, Jesus. Ia faafetai. Ave se pati mo le tatou au fai pese. Hallelujah. Praise you, Lord. Ia ona e alala mai le mamalu o le tua nei tai au. Faafetai atu fo i tatou worship team. Ia tatou alala mai lalu. Awana i toi pisa tātou, le laa o tātou lesi vaenga tāu o tātou sauninga nei tai au. Kids, be quiet, listen. E mua ona toi watu le lima whatalofa nei tai au tātou ainga. Ia malo le whaitapua inga i le tua, malo fo i le whaitaulanga i le lii.
ia whai le tātou vi inga ma le tātou taulanga. Ia o se mea manongi lunga o le whata le nei tae au. Mele aua te whata mala i lau vi inga. Aua te whata mala i lau whaafitai ma lau alanga i le atua. Ono le vi inga ia e whai lea ma taulanga i luma o le tātou atua. I so se taimi tātou te o mai ai. Vi ia le li. Vi ia le atua. Pau leo le mea o lo finangalo ma sa ili ma i ai le atua. Ia o le tangata e taupo i atu i ate ia i le anganga atoa ma le whamaoni. Whatalofa atu fo i le tino ke riso le tae au. Talitonu o lo o whaamnatuina i sio tātou atu nuu o Samoa le aso whapitoa tama. Ia whaiau ma leo le ka le sia e whaao atu sa mātou whaamanuyanga. A o whenga iai ma le whaamnatuina o le nei aso. Mo tama uma o Samoa whaamanuia tele le tua Happy Father's Day ia i tama uma o i kalesia, tama uma o whaalapotopotonga, tamao nuu, tamao ainga, tamao le atu nuu ia whaamanuia tele atu le tau waso whaapitoa le nei aso. O le taiao nei o le whaapaiaina o tātou tō whinga i tonu fo i o tū tino ngā luenga le tua. Ia lea ua uma o na tupoina mo le nei aso. Ia iaileanga le lei o le tua. Ia i le nei tae au. O le whalau tele atu fo i whatalofa nei tae au. Ia isi o tātou tamata i tai. Le sunga i le fomai po le tō whamanino le athionga le tua. Ia le sunga ia Bishop ta vai nei tae au. E maise o whaafengainga e fia. Ia o so o se whata whaitaulanga o le lofa tūnoa. Whata lofa atu manurewa nei tae au. E maise foi Samoa o au. Le tino ke riso i so o se tafo nei ke lope. O lo o tāpuai ma vivi i atu i le tua nei tae au. Whata lofa atu. E ka le sia Yesu i Aotearoa nei. O le tae au nei, po le aso nei, ia o le a whaapaia i na ai, tātou tō whinga wa uma o na tautino i ai la tau, ia ma filifilia ai niso i la tau, o le a tau aveina le mafutanga tama, e mai se fo i o le mafutanga tina, i o i la tau i o le atu lai mai e whai mataitai, ia wā fo i le tū lai mai ai, i le ai tū o le tino o ngā luenga le tua, ia wā nisi mea le lei, e whao ngā i ai le ola au auna i le li, ina ia manuia le ngā luenga le tua. Nei la tae au i e fia e wha i loa atu le tātou e kalesia, ia o le tamā, po o le sunga ti a kono ia le au, ia o ia lea ua filifilia, ma tūlai mai fo'i le nei taimi, e tau aveina, le taitaina o le mafutanga tamā, ave se pati vi ia ai le tua. O loo tūlai mai ai fo'i le sunga i a Katieli, o ia leo loo whapena o na whaima lango, ia pe vava alua ma le sunga le taitai, ia wale la ngā luenga whaifatas, ia o le amataina, ia e maise o le whawina o le mafutanga tamā, ia o le sunga ia Katieli, leo tūlai mai e whaima sui lango, ia i le la vaase e lua ma le tamā, ia le au ave se pati, e vi ia i le tua. O le mafutanga tina leo ua filifilia ma avea ai le tina ia laina puletiwa atoa Samsoni, ia e whai ma taitai o le mafutanga tina, ave se pate vi ia le tua. O tau fia le taitai o le mafutanga tina. O tau fia le taitai o le mafutanga tamā.
Ai pele manaia ia lau pati. Pati e vi ia ai le tua. Ia ole tina ia penina po ole fale tua leo sunga ti akono ia leau. Ia o ia lea leua tulai mai foi. Ma filifilia e vea ma sui tai. Ia po ole sui momoe. E to lua ma vava lua ma tina ia laina. Ia wale tau ma whainga ma ftanga tina. Aves pati mo penina. Amen. Ia o le neila tae au, o le a tātou a ngai loa mo le whapa ia ino tātou tofi. Ia on tātou a ngai ia iloa le i le upo le tua. Ia e maise o lisi vaenga o le tātou sauninga o te wala au atu ma le whaaloalo. I le sunga ti akono ia le au. Ia ma le faltua ia penina, whape foi le tina po le faltua ia laina. Ia suma le leita e au mo le whapa ia ino tātou tofi. Tātou kalesia, ia, le a tātou tāpena lita e au mo le whapa ia ino tātou tō whinga. O ke riso fo'i wā lofa mai le kalesia, ma fo'i na mai e ia te ia e whai mono sui. Ina ia tu ina atu o ia te ia o le kalesia matango fia lava, e le aiso na ila, po o se manumi, po o se tasi mea whapena, a ia pa ia, ma ia lepo nā. A wā pei o le tino ua tasi ia, maona i tū tino e tele, a o i tū tino uma, e ui na tele, o le tino e tasi lava ia, e whapena lava ke riso. Pe a whai e ti ngā le tasi tū tino, ia ti ngā whātasi ai tu tino umalava. Pevi ia le tasi tu tino, ia oli whātasi ai tu tino umalava. A o tou, o le tino ke riso o tou, mai tu tino taito tasi. Sa whetalai mai Yesu, o au le leo mā moe le lei. E tu watu e le leo mā moe le lei o lona ola e su iai mā moe. Ua ia te au foi, isi mā moe e le oile nei lo toa. E ta tau ona o taitai na mai o i lātou foi. E whaalongo foi i lātou i lo leo. O na tasi ai leo le lafu mā moe, ma le leo mā moe to tasi. A wao le whaia le finangalo o lo tamā o i le langi, o lo uso lea, ma lo tua whawhine, ma lo tina. A whai wau tau filifilia. Ina ia whaatasi o tau ma le nei e ka le sia i le maftanga tamā, ma le maftanga tina i le tāpua inga ma le ngā luenga. Wau tau talia le vala aua le atua i le suafa o Yesu Keriso. Wa vea o tau ma au auna, wa vea o tau ma uso, wa vea o tau ma taitai, o au auna whamaonia le atua, o tau moli mau mo tau tautino, e talia le neivala au i o tau loto. O le mea lea, i o tau tu ina atuai, o tau malava i le atua, ina ia iai o ia i totonu ia te o tau, e tusa ma le anganga wa i totonu ia Yesu Keriso, ma ia avea o tau e o tau, ma ona so o wha maoni.
Tō lai whātasi mai tātou a inga leita e au, po tātou e kalesia, so mai tina, mai tātou sua au, wha mole. O le whapa ia ina o tō whinga, o le wala awina mai le tua, o le wha manu ianga mai le tua. E le na o i lātou nei o lo tutu i luma nei. A ua tātou tutu whaatasi mai lātou, e wha ai loa tuai lo tātou a nganga lango lango, e mai se o le anganga o le tātou ngā lulu e whaatasi. A wālo lātou tu lai mai, e tau ave tō whinga e pei ona filifili i ai lātou. Leita e au, o le a tātou pe pese, le pese e whapena, o na avatu ai le tātou whaftai le tua, o na whai wina lea o le tatalo, mo le whapa ia ina o i lātou, tātou pe pese e lo tamai. Tō mai tātou pese whamole, Toi pese mai ai e lo tamai.
Le nei ua le toe fefe ai na walo paia te o mavala au elo uta whaloloa mai lau a au I lunga ia ta I lātou nei. E o te wala au atu I le sunga I le au au. Pe le tina o le ngā luenga e su mai nei tai au. Lo mātou atua tolu tasi pa ia. Le atua o le langi, male lalo langi. Mātou te whapa ia I nai lātou ta mai le nei tai au. Se o lātou tu lai mai le atua wale tau aveina. O I tu tino lau fe au malau ngā luenga. O le mātou ta tālo le ali ie. Au maia manatu le lei. Au maia le atua la ngona le lei. E taita ina ai le atua le maftanga ta mā. E maise le ali ie o le maftanga tina. Ia tasi le loto le atua e au auna tuai ia te oe. Ia whaia mea umai le lofa. Ia whaia mea umai le fealo fani. Ia whaia mea uma I le awa male mi ngao ma ia vi ia ai o laua fio. Ta mai le aiso mātou anga waa. E le ai le atua ni a mātou whailonga. A mātou te wha moe moe ma wha lango lango atu I lau taita inga. Tu lai mai ai o lau au auna. Le ti akono ia le ao ma le faltua. Pea foi le sunga ia por faltua ia laina. E mai se foi o le uso au auna ia katieli. O I la tau le tua wa e whamanuia iai. O I la tau wa e wala aulia ma e tō fiaina. E whai le tua ma tai to tono lau ngā luenga. Ta māl mātou ta tālo le lii. Aua le tua ne I whaia o mātou loto. Ai mātou te wawa ai ma wha lango lango. Ma wha moe moe atu ia te oe. I mea umai le lei ai le maftanga ta mā. I mea umai le lei ai le maftanga tina. Ai a sili o na maua ai o le fealo fani o le auso. Ma ia faa foi atu ai le vi inga ia te oe. Ta mai tofu foi la tau le tua le faiva. O le tiute ua le fatu ai inga tausi. Au a faa vanoa le ali i o la tau taimi. Au a le tua o la tau wola au auna ia te oe. Le aise le leia, le aise ato atoa. Ai mātou te au auna ia te oe ma le loto maua lalo. Foa I le anga malu, ai maise le oli oli pa ia le atua. E au auna fia ai ma whaia lo fina ngalo tamā. O le mātou ta talo lea lea li ie, wha manuia ia te I lātou. Wau leo mātou whapa ia ina. Ina ia le matau le anga ina le atua la lātou au nanga. A vea I lātou o ni la mepa, I tu lai mai, tu le foe mua le tua, I le amatanga o le maftanga ta mā, ma le maftanga tina, se ia o I le aso le tua, I te filifili ai, ni isi tō lau fe au ma lau ngā luenga. Wha manuia, I le suafa o le tua le ta mā, le atua le alo, le atua le nganga sā, o mātou wole mo mātou wala au atua nei, alalanga whātasi le whānaua le tua. Amene, ma amene, ma amene. Ia ole a fas, sei mole lava tatou tofi nei tai au, sei na ona liliu lava
I le tula'i mea tātou ekalesia, ia sa I whaasanga tu I o le pito la wha mole mole. Ia ona e susu mai lole te sau e whaawhiloa ia te I lātou. Aua te popole, e le aise pese tā, ai sau loa e whaawhiloa I. Ia ma whaailoa ia te I lātou, lou fia, ma lou anganga lango ia te I lātou. A wā le wala awina, ma le tō whinga mai le tua. Ia. Opo ia te ia, fusi ia te ia, ata iai. Ia, mawhai iai, ia o fōlinga nei. Aua e te popole. Ai ai se mea wala au mai. Ia, whai atu foi tātou, ia lātou. Ia, pipi I mai, aua le mamau mai mātou. Ia. Avela ia o seisi pate vi ia le tua. Ta pena leo lo tangata wale upua le tua mo tātou umale nei aso. Ai mātou tele I whaia lava o se me tasi le tua o lau upu e mamana. O lau upu le tua o lo iai le ola. Whaatangisia le tua, mānawa maia le tua. Le ola ia te I mātou nei tai au. O au wha manuyanga, tofu si ai mātou ta mao, le mātou sauni, e ta tala atu o mātou loto I a te oe, e maise o le mātou wha longo wha le nganga le li, ia mātou fo'i ma le manuia le nei aso, fo'i le atua ma le upua laua fiu, e ta pasai na ai lo mātou fo launga wha le nganga, ma wha malo si ai mātou, wai le lava se mea le atua e wha malieina, le ngā lala o le tangata, mea uma o lo mātou sa ili ai, o lo o I laua fionga le tali o mea uma, ta mā, wha manuia I lau mea whai ngā luenga, wha manuia I lau ainga wha fonga mai le nei tai au, mai se le tua o sio mātou ainga I to tono le nei malu, ia matala le tua o mātou loto, e wha fio ai lau upu le nei tai au, o le mātou wala au lea, e la atu ia Yesu lo mātou wali'i ma lo mātou whaola, ala langa whaatasi il whanaua le tua. Amene, ma amene. O le efeso e wha, a lon whai upu e mua nga I le fitu, o le a maua I se, sa vali mo I tātou le nei aso. O le fina ngalo, tu tasi o le tua mo I tātou uma, o le a tātou whaalongolongo iai. O le nei, o au o le wanono tia ono le lii. O te ai o iatu I ate outou, I outou sa vavali e tusa, ma le vala au o vala uina ai outou. I outou loto maua lalo, maanga malu, ma ono sai. I outou wha pale le tasi le alofa,
ia tau mawhaia e o tau o na tā ofi o le loto ngatasi i la le anganga i le noa tanga o le file mu. E tasi le tino, e tasi fo i le anganga, wha pei o na wala awina o tau i le wha moe moe tasi, ua wala awina ai o tau. E tasi le alii, e tasi le wha atua tuanga, e tasi le baptisonga, e tasi le atua, o le tamā fo i leo tangata umalava, o lewa i lunga o mea umalava, o lewa i ai mea umalava, o loo i totonu fo i o mea umalava. Aua fo ina mai, ia tei tātou tai toa tasi o le alofa tu noa, e wha te tauina ma le mea fua i fuaina mai e ke riso. Wha manuia mai le tuai, i ana fionga, ma mana e tutu lima atu mo oil nei tai au. Ole matua o tātou wha malosi le nei aso, ia loto e tasi e au auna i le atua. Au leo o tātou whai tauina i le tai au le nei, upu tau mua le apostolo i le kalesia i Efeso. Ai vava ai lau tuspa ia upu ie e lua upu o le nei. Lona winga lo wha matala ina mai ai a te oe. Isi mata upu e tolu ia i luman ta upu le wha. Leo tau mua mai e le apostolo lana fola sanga. O lona manau. O lona loto i le kalesia. Ina ia latou sava vali e tusa ma le vala aua, vala wina ai latou. Wa leo wa uma na whaasoa le apostolo Paulo, i le manuia i latou o filifilia e le atua. O leo wa uma na whaasoa le apostolo i le kalesia, i le manuia i latou o e tu mau i le atua. E maise, o leo wa uma na o ina i le apostolo le kalesia, ma wha i loa i le kalesia, o le atua o le na wha o laina i la tau mai le oti male angasala. O le nei, au auna wha maoni a le atua. Tai tai o le kalesia, i au tau sava vali e tusa male vala au. O leo vala au le atua i a te oi. O leo o tō fia i tātou e le atua, o le fina ngalo le atua i a tātou sava vali. E tusa ma le vala au. O le ale vala auina, leo o vala auina ai oi. O le ale faiva leo o tō fia e te ngalue ai. O le ale matata leo au mai e te au na ai le ngaluenga le atua, i a tātou sava vali e tusa ma le vala au, o le ti a kono, o le ao, o le faife au, o le faila aunga, o le taitai a tamā. Amene. O le vala au, le nau vala au, i le tua i a te oi. I a tātou sava vali e tusa malana vala au, ua vala au ina ai tātou. Amene. I ia le tua. Praise the Lord. O le na wha manuia mai mea umalava e manuia i lale anganga. O lewa e manuia. O lewa e sapaitali wha manuianga le tua. Ona o oe o lewa lo faina e le tua. Ona i tātou na tō fia e le tua na mua. Ona i tātou o tangata mi o leanga sa i aile lo loto leanga sala. A lewa lo faina i tātou e le tua. O leo wha manuia mai. Au e iai to tono le fale o le atua, o leva ona i loa e le atua oi. Po le alo uleanga, o le alo uleanga, po le alo fefoi iai, po le alo tiai o le atua i mea uma. Wa uma ona wha manuia le atua i ate oi malo a inga. Wa uma ona wala auina e le atua oi. E iai le aso, e iai le taimi wa ato faina e le atua, e tu lai mai ai le au e fai matai tai o le mafutanga tamā. E tu lai mai ai le tinai a laina e fai matai tai o le mafutanga tina. Hole nei, i au tau sava vali e tusa
ma le vala au a vala auina ai o tau. Amene. O le ua whaamanuia mai. O ai, o le atua, e le i tō fia oe se tangata. E le i vala auina oe se whaife au. A o le atua o le na vala auina i tātou. O le ua whaamanuia mai mea umalava e manuia i lale anganga. Pai lau tua oi, you are blessed. O oe o tangata manuia. O oe o tangata wa filifilia e le atua. O oe o tangata wa vala auina e le atua. Aua e te popole i lau tua oi. Aua e te popole i tangata whai. Aua e te popole i tangata lo ino i a te oi. Aua e te popole i tangata o lo tau leanga ina oi ono le mau ia Yesu. Hallelujah. O le ua whaamanuia mai a te i tātou i mea e manuia i lale anganga. Amene. O le na filifilia i tātou, ina ia pa ia i tātou, ma ia le matau leanga ina i ona luma i le alofa. Amene. Manu reua, e le stamai wala au a le atua. Aua le i whaatau waa ia te oe le wala au a le atua. Pena wala auina oe ka penga le tātou mkuka, aua le i whaatau waa ia te oe le wala au a le atua. A o le wha moe le na au mai le atua, ina ia pa ia ai tātou, ma ia le matau le ngaina i oe mau i luma o le atua, i lona lofa tu noa. Te ilo le si sila mai fofonga o le atua. Au e ngā lua e to tono lana fe au malana ngā luenga. Au e wha maoni e lona whaiva. O lea e sau le atua e wha mamā o e mau mai tātou uma. O le wha moe ola leo le wala aua le atua mo oe. O le wha moe leo le wala aua le atua mo au. E leo hao stangata e ato otoa. Na o sau e leo hao stangata e iai sau le lei pe iai sau ami o tonu. Ai whawhetai le wala aua le atua. Wa au pa ia ai. Wa au whai ai le ami o tonu le atua. Wa au whai ai le fina ngalo le atua. Ina ia o le matau le angahina i luma o le atua. E le samai wala au le atua. O le wala au e te tua i luma o tupu. O le wala au e te tua i luma o li. O le wala au a filfilia e le atua. E si iti ai o ilunga e te alu e whailo na fina ngalo. A e pese, malau mauti noa, ia tātou sāwa vali e tusa ma le wala auina ai tātou. E ke le iso onga pese i lunga i. E le i tō fia fo i oel whaife au e ke sau i ke pese. Na tō fia i tātou e le tua. Amene. Mi ia le tua, e kei loli mea ngai muli me inga. A ora le tei me pa ia ai oe, pa ia ai tātou, ma le matau lea ngai ina i luma o le tua, o na whai lea ma a vea leo i tātou matama whai. Amene. Ina ia a vea ai tātou matama whai, o le wanga le leifua mai a te i tātou. Amene. E le iso o nanga le lei mai le atua i a te ohe. A le sa tātou moli mawina le whapa ia ino au na le atua le tae au nei. O le na au mai alo na alo e sui i le kalesia. O le na fua ina mailo na tali ma mailo na ola e sui i tātou. Amene. O le wanga le lei fua mai ona o ke riso. Kalesia awane ingalo ia te i tātou. Le atua o le wa alofa ina i tātou, o le wanga le leifua mai. Ia tasi le loto e au nai le atua. Amene. Ia tasi le manatu. Tasi le langona. Tasi le leo. I ia leli. Le a tātou te elfa e mua. A o le langona leo le apostolo na whailoa tua i le kalesia. Efeso o le nei o au o leo o nono tia. Ona o le alii. O a mai lau savalinga.
E le iso ona wala awina I tātou e le atua. Anga whai mai tala le apostolu. O le ua nono tia ona o le alii. E le avea la le wala aua le atua ma mea te polonga ai. E le avea le wala aua le atua ma mea sai tia ai tātou. Ma mea e vau ia ai tātou I mea tātou te mana nao ai. Ai avea le wala aua le atua. Ma awala e whaamanuia ma iai le atua ia te oe ma I tātou uma. Ina ia pa ia ma le matau le angaina I tātou I ona luma I le alofa. Amene. Aleluia. Mai lai o le apostolo, o te ai oi atu ia te outou, ia outou sava vali ia tusa ma le vala au, ua vala au ina ai outou. Amene. Elesta mai vala au le atua. Failo tua oi, elesta mai vala au le atua. Ai ai. Elesta mai vala au le atua. Awana ingalo ia te oi, a tonu e le longo malia e lau whaafonga tala whaife aua elesta mai vala au le atua. Aleluia. A feon tātou I loa. Mai lai o tala la apostolo na ia whamtala ina atu le kalesia. Efeso o ia fo'i wa tātou maua ai le tongi ola I lona toto. O le whaamangaloina o tātou wangsala. E tusa ma le o loa faulai o lona lofa tu noa. E wailai matautia o le wala aua le atua. O tātou maua ai le tongi ola I lona toto. Amene. I ia le li. I le whaamangaloina o tātou wangsala. Amene. E le sau foi nao se vaenga le wala aua le atua. Saua ma le mea atoa. Praise the Lord. Hallelujah. E tusa ma le oloa faulai o lona alofa tu noa. Te savali o lo muli le alofa o le atua ia te oi. Amene, tenga lue ma le whaamaoni o lo muli atu leanga le lei o le atua ia te oi. Amene. A ola le teime te enga lue ai ma e savali e tusa ma le wala aua le atua. Fai mai o lo whaupu e mai lunga ia te oe maau. Manuia o le atua le upunga le tonu I. Faula inga mea le lei. Whaupu e mai manuianga le atua ia te oe. Amene. Fai mai lea e tusa ma le oloa faulai o lona lofa tu noa. Ai ai le lofa tu noa le atua. O le alofa e whaapalipali. O le alofa e ono sai. Amene. O le alofa e le eisona tua oi. I ia le tua. Pafoi tātou te angasala I aso uma. Tātou te pāu ui aso uma. Amene. A o le alofa tu noa leo le tua loa. O lo whaafau pue te le mai a te I tātou. Ale māngai ala le meana I tonga. Fai mai le poto umalawa a toa ma le whaau tauta. E la umar tātou wha malos. O mai oi. El mānai o le ustai le wala aua le tua. Wha manuia mai ai le tua I mea umalawa I la le anganga. Anga le leifua mai ai a te I tātou. A vea ai oi mau matama whai. A le ngata I le au tātou maua I le tongi ola e ala I le wha mangaloino a tātou wangsala. Amene. Aua ni ngalo ia te oi mau. Wa ia whaafau pue tele mai a te I tātou I le poto a toa ma le whaau tauta uma. I ia le ali. Mai lo lei whai upo e lua o le I au taua loto maulalo. O le ngā luenga malwala aua le atua e whai loto maulalo. I ia le atua. E whai lea, I le anga malu. Dale si mea nai ai. Whai le ono sai. Wha pale o le tasi le alofa. A o le kei mea luka il fōlaunga.
whaapalepale le tasi. Amene. A o le teime e sou o le ngata I whale, whaailoa ma whaalia le loto maua lalo. Ia I loa lo tātou wanga malu. Whaia mea I le ono sai. I ia leli. Alis mea na ieina. Ia tau ma whaia o tau na tā ofi o lea. Loto ngatasi la le nganga I le noa tanga o le file mu. Amene. Aleluia. Ia le tele ana o whaamanatua atu le tato I kalesia. E alanga I loa fua e o tau umea I e whai. Ona wale aisea. Wale aise loto ngatasi. E alanga I loa mai sa moa me I e whai ngei manu reua. Ona wale aise loto e tasi. Amene. A ngai whai mai le tala le fionga le atua. Ia tau ma whaia e o tau ona tā ofi o le loto ngatasi la le nganga. Ile noa tanga o le file mu. Tau si le file mu. Awana I aile manatu whaapito. Awana I aile manatu whaamaua lunga. Awana I avea loa o mataitai whaapea o ke whaia mea uma. Amene. E meia o lewa whaafaupu e tele mai ia te I tātou lea. Poto a toa ma le whaautauta. Amene. Aleluia. O le wala auea. E te au auna tuai ma le loto mawalalo. E te au auna tuai ma le anga malu. E te au auna tuai ma le ono sai. E te fesilingia ai le tō whā ma le utanga maftanga tama. Amene. E ave I lau wha mua I leisia uso. Amene. Ma ia tau mawhaia ia. Tausi ma tā ofi le loto ngatasi lale anganga. Amene. Aleluia. E longo fie au tātou le loto ngatasi tasi. Wa iloa mai fua le waenga le tātou me e whai I. Amene. Aleluia. Tau mawhaia e tā ofi o le loto ngatasi lale anganga. Okay, tātou. O wai fia tau sami. Ia o tau sa vavali, ia tusa ma le wala au o wala au ina ai o tau. Ave ma o el tātou mtua nei tai au, ia tasi le loto e au auna I le atua. Maila I o le whai upo e lima, e tasi le alii, e tasi le whaatua tuanga, e tasi le baptisonga, e tasi le atua o le tamā. Amene. Tasi le tino, tasi le nganga e whaapei o na wala awina o tau le wha moe moe tasi. Amene. O le na wha manuia mai a te I tātou. E meila I o le whai upo e onu, vaenga muli muli. O le wai lunga o mea umalava, o le wai ai mea umalava, o loo I totonu fo'i o mea umalava. E lo tua oi, o e malama e le afionga le atua le whai tau mai e le whai launga. O le ua wha manuia mai, whai meila I o Paulo, e feso, o le wai lunga o mea umalava, o le wai ai mea umalava, o loo I totonu fo'i o mea umalava. Le atua le nana wala awina I tātou. O le atua le nana tō fiaina I tātou. O le atua le nā, o le ua wha manuia mai a te I tātou, I mea e manuia I lale anganga. Amene. E leo ngā manuia o le tino ngā fia lea. Awane ngalo I a te oi. O le poto ma le whautauta, o mea o manuia ia, tō pito mai le atua, e le maua I tangata uma. Amene. Ia awe se pate vi ia le atua. Tue tasi fai upa, maila ia. O ia o tātou maua I le tofi, e tusa ma le fina ngalo le ua matuanga lue I mea umalava, ina ia avea I tātou maala e vi ia ai lona mamalu,
o I mātou o e na wha moe moe ia ke riso. Amene. Au whai upo e muli muli o tātou wha mālosi. Au wa fōi na mai a te I tātou taito a tasi o lea lofa tu noa e wha tatawina ma le mea fuaina mai e ke riso. Amene. Mai paulo ia Efeso wou tau wha tua. Wou tau wha moe moe ia te ia. Awan I ngalo ia te oe. Ke riso lo whai mata ita. Awan I ngalo ia te I tātou. Le anganga pa ia o le sa tātou wha soa il masinga lente. O ia o tātou wheso soani. Amene. Tai il maftanga tama. Tai il maftanga tina. Tātou uma o tai to tono o tātou I kalesia. Awa ne I ngalo ia te oe lea tua. Fesili lea tua I mea uma. Sa ili lea tua I mea uma. Whaalango le tai inga lea nganga pa ia. E manui ai mea uma. A o wha ia ina tātou tofi tai au nei. Kai pei on mea lenga wha manatu e Paulo I le kalesia I Efeso. Whai mai o le wau tau wha atua iai. O le na wha mau wha ilonga ina o tau. Tai au male aso nei wa uma ona wha mau wha ilonga ina o tau e le nganga pa ia. Amene. Hallelujah. Pei ona o I loa. Wa o manatu ai upo al tama loa na whaile kalesia. Wa o I loa lo tau wha tua I le lii. Ma lo o tau alo lofa I le au pa ia o malava. E te wai manatu I lau tau tinonga le au, ma lau tau tinonga laina. Ai le ai o le fina ngalo le atua. Ne o tātou manatu whaltangata. Wale kako whalongolongo umai mo li maum tau tinonga si le uso le ua avea matulai mai e whai mataitai ia. Amene. Ai whai mai le tala Paulo le kalesia. Wau loa lo tau whaatua I le li. Ma lo o tau alo lofa I le aupa ia umalava. Whapena umalea nganga le whaiwhi au le tu atu. Wa malie lo loto. Wa o I loa lo tau whaatua. Amene. Aleluia. Malo o tau alo lofa I le aupa ia umalava. Tau te le Italia le wala aua le atua ono se whaiwhi au. Tau te le I Filifilia le tofi e whai ono le kalesia le nei. Au ai loa e le atua lo o tau whaatua. Ma lo o tau alo lofa I le aupa ia alele. Whanau le kalesia. Tina la iti, ta mala iti. Manuia al tu lai mal tofi. Ia tasi le loto e au auna I le atua. Amene. Pa umala ia upo tamalo. O le mea lea o te le mapua I le whaafitai ono o tau. O tau taua o tau ia o tatalo. Ina ia fōa ia to e le atua ia te o tau. Le anganga o le poto ma le whaalinga. E alai ono o tau I loa le lei o ia. Ape nā fo I se langona o le whaife au. E le mapu tatalo. Se itia le kalesia I luma o le atua. E ia maua e tangata uma le poto ma le whaalinga mai le atua. E ta moe I al tangata I le laina wa mai le atua e ta moe ai. E ngā lua e tangata I lona whaiva wa wala aua I le atua I totono le ngā luenga. Amene. E te le tilo ai lo I tūtauanga vale. E te le tilo ai le isi o uso. Ai te whaia mea uma I le alofa o le atua. Amene. Hallelujah. Le anga o momo onga I o le tamaloa. Ina ia whaapupula ina e Efeso mata o tau loto. Ina ia o tau I loa le winga o le wha moe moe. Wa I lona vala au mai. Whapena fo I whaife au. O lea ai ngā lue wa uia vala awina. Le whape wa avea loa o mo whaife au wa o maua. Wa o I loa. Amene. Le ai.
Hallelujah. Ma le winga o le faula inga mea le lei. O ilana tō finga wa silisili mo le au paia. Ma le winga o le silisili ese. Lava o lona malosi. Wa iai tātou o e whaatuatua. E tusa ma le ngā luenga lona mana. Ta mā neita e au. O mātou whaalongo. O mātou langona. O mātou whaitau. O mātou whaalongo ma le totoa i lo whetalai mai mo i mātou. Le atua. Wa malie mata e vaai. Whaaftai tele i lau pule. Whaaftai lau whaasoa. Whaaftai lau alofa mai. Oi lava i mātou le tangata wa e manatu mai ai le tua. E whaonga ai le lii o mātou wola. E whaonga ai le tua i mātou uma. A wā le tua le ngalue ina o le whao le tanga. Ma le tala le lei i le nei lau ele o manu reua. O le tatalo whaapitoa le tae au nei le tua. Au na o tūlai ma le tofi. Ina ia iai le tua le poto ma le whaalinga. A o le whaau-tauta e whaafoefoe ai mea uma. O le mātou tatalo le tua si iti atu i la tau i ate oe ele whaingo fie le wala au. E whaaftai le tua. E te whaonga ina, so mātou tau mawhai atu i ate oi. Ha mangalo i mātou nei tae au le ali ie. Waua e whaamanatu. Ia mātou sava vali e tusa ma le wala aua e wala auina i mātou. Whapea lea le tua, tu mau atu i ate oi le vi inga. Le o sana o le whaamanu, o le amene ma le aleluia lau whanau. Ala langa whaatasi il whanau a le tua. Amene. Ma amene. Ia, o le a wala au atu le team leita e au. Su mai o le a tātou o atu i le tātou taulanga ma le sifuluai. Tā pena lau whai ngā taulanga leita e au. Ia atu i nā atu le ewa noa i le sunga i le li a wao. Ia tauloa. Ia ua se upu whamalosi o se upu mai le afionga le atua. E whaamanatu ai ia te oe lau whai ngā taulanga le nei aso ono Yesu. Amene. I was just pati marupo le tua le nei tae au. Aleluia. Ia le tua, tātou sauni au, tātou taulanga ma le sifuruai. I le nei tae au. Mai le tala o tala masani ai lau whaalongo. Ai o te whape atu ia te oe, le ainga pele o le tua le nei tae au. Auani a vea ma mea masana. Auani i whai ma mea masani. Auani i whai ma se mea ua e masani ai le aso, ma le aso, o le tango i lau sifuruai, o le tango i lau taulanga, e tuu tutono le ato, ona e alu le fale. Langa na filifili a Yesu, le taulanga le fafine, na ilo taulanga tangata mauoa. Hallelujah. Na tuu e Yesu le ato i lunga o le laulau, ai a ngai ai le au sene o le au taulanga, o le au sifuruai. Amen. Ona fai mai leo Yesu, na ia tu ma va ai, i lea tūlanga e lafo ai, lau taulanga le tūlanga e lafo ai, lau sene le tūlanga e lafo ai, lau sifuruai. O isi e lafo ma le whaalialia, ina ia wa ai le tele o tangata, o au e tele tupe. O loo a inga e whaile pisinisi, o loo a inga, e le tau whaamatala ina loo a inga. A whai mai le tala Yesu i le whawhine, na ia ofo lona, loto malona ola, e lafo ai lana taulanga, wana o le lua, sene apa. Amen. Ai whai mai o le moli mau o le whawhine, o te avea, ma au taulanga. I le atua, au au te iloa, le o loo, au au na iai. O ia e pule, o ia e whaamanuia, o ia e alofa tele mai.
Wala au tuai le sunga te akono ia iau, ma le loto mawalalo. Se iona ia o ina le tātou taulanga le nei te au. Ave malau tali tonu, o loo soifua le atua, o ia e whaamanuia ia te oe. O ia e ona tupe, o ia e ona ngā luenga, o ia e ona le pule. O loo whaamanuia ia te oe le nei te au. Nā mai se pesa le tātou au whaamoli. Ala sumai, e lafo le tātou taulanga le nei te au. Tulai mai ai tātou ainga nei tai au. O le taulanga ma le sifurua ia lau whanau le ali ia ua mātou aoina i le nei tai au. Mātou te ofuina atu ma le loto mawalalo wha mole mole ta māse e alo whangia. Sila mai la ua fio wha ia ma wha manuia ia te i mātou umalama. Wha manuia le wha o ngā ina o le nei taulanga ia vi ia ai o lou lava suafa Iesu ke visolo mātou li imalo mātou whaola. O le mawala ua tuai alalanga le whanau o le atua. Amene. Whaftai tātua lala mai lalo. Tātou ai uta tālon nei tai au. File mu, awal pisa, fa umal tātou sauninga nei tai au. Hallelujah. O le file mu fo i mai le atua o lo sili lava i mea i manatu i ai. E leo ina ai o tau loto a toa mo tau mafau. I le poto ma le alofa o le atua, ma lo na alo Iesu Keriso, lo tātou alii, o le ua whaamanuia mai a te i tātou, e ala i manuia o le langi, male lau langi, ia te i tātou pe lava i aso uma e le au noa. Ta mawha aftai tele, o le mātou foi, i o mātou a inga i le nei aso. Whaamanuia le atua i lau e kalisia. Whaamanuia i se o mātou atu no pele o Samoa, a o whenga iai ma le whaamanatuina o le aso whaapitoa o tamā. I swafa mamalo le atua le tamā, le atua le alo, le atua le angang sā, te whaamanuia atua i le atua i lau e kalesia, ono o Yesu le leiwala atua i le mātou tatalo, ala langa whaatasi il whanau le atua. Amen.